disturb my music. You no receive notification. Make una no disturb my song o. o. That was Amima. Amima, my people. How una dey? Una good evening. Thanks for joining. Thanks for joining this show. Thanks for joining this program. Somebody say, "We your in-laws." Tavere, you are celebrating with me. Wow, my in-laws are here. The Zimbabweans are here and they are celebrating with me. Thank you so much. Una know say I love my music, which is Benin music, Edo music. I no dey use am take dey play because I be Ovigwe, proper Ovigwe, proper Edo woman, born and brought up in Edo State, Benin City, where I no dey take play with person. So I love Benin music because e dey enter. Some of the things you like to hear, you hear them, you go enjoy am, e go enter your body like the way e suppose be. Benin music speaks volume. When e dey give message, na volume na im dey speak. E no just dey give message, but e dey speak volume. Thanks for joining, my people. Una really do well. I welcome you all today. This show wey we dey do for here this evening, who dey use call disturb me? It's for Rotarians. Na our own show na be this. Una really do well. I welcome you all. Make una share am to people wey never know say I dey online. People wey no know say we dey online this evening. Please help me to share the video to them. Let them join us. Let them join us. It's a calling show. It's a calling show, and it's for the people wey dey follow me right from day one, who know about my relationship show, who know about my hookup show, who know about my program, who are very, very aware of the beginning of Rita on social media, who are very aware, which is, please share the video, my people, if you never share am. Now, this one, na people dey call, our Benin people dey call Omoto, meaning the Omotos of Rita Ayemiomo TV, the Omotos of Ritoto AYTV, the people that know the genesis of this my show. Na im make me dey do this show this evening. Please help me to share the video if you know say you dey here. Because as we are now, as bride, as we are we new marry, we are happy. I also suppose make I do calling show for una today. Make I do calling show, which is show wey be say una fit pass una own advice. Wey una know say befit una for as a bride, e befit me as a bride. No be only person wey don marry o, no be e get the right to talk something o. I love you too, Justice Classic. No be only person wey don marry, no be e get the right to talk o. No. Who never marry, e fit even still talk. No be only who get husband, no be e get the right to call for this show today o. Make I open my window, my people, before cold go come tell me say, before heat go tell me say na im get power pass me. So no be only who get husband, no be e get the right to talk for inside this show today. Who never marry also, e still get the right to call for inside this show to come advise the new bride, okay? To come give one or two correct advice wey other people also dem go hear, dem will learn from. And this advice, make e has a lot to do with marriage. Make e has o, because our Benin people dey talk am say one person no dey know everything finish. Yes. As a motivational speaker, wey dey also dey motivate people for a very long time, wey dey talk about relationship shows and everything for a very long time, it will also be a very nice thing to me, for me to also sit down. Somebody say this topic for the weekend cool. I for like am if I dey. I say, oh yeah, you for like am well well, no worry. But e no mean say even though say na 1 minute you take get, take call in, you no fit call in. You fit still call in. So e no mean say you must get husband o, or you must get boyfriend o. Some single people dey wey be say dem don first go marriage come back. Some dey, dem don first born. Some dey, dem still one way or the other, dem dey run family, dem dey run children. You understand? But dem never just pay their bride price. Dem understand. Dem have one or two things to also say or share. You fit share am for inside your comments if you know say you be the type wey be say you no fit call for social media, maybe say people dey hear your voice. Thank you, Idaho Tamaya. Thank you for the star. God bless you. You fit talk am, write am for message. I go hear or I go read am as I dey do this show so. Myself and my household celebrated and congratulate you, Queen Rita. Congratulations. Thank you, Chester. God bless you. You see, una do well, una take celebrate with me. So now that one, now I come, now be the show wey I carry come today, my people. A show of calling, a show of advice, a show of advice to the new bride. No be only me be new bride wey dey there o. Bride many for here. There are very many, just that dem no dey social media. Now, because my own say I be social media person, I cause am wey e loud like that. Wey all of una see my marriage, una see am the way e be. If I no dey social media, you no go know say I newly marry. So some people dey here wey be say dem newly marry, dem no dey social media. As dem also dey hear am, when other people go see the talk, one or two cents, they will like am. And their husband too, the thing go dey sweet them. Eh? The one wey una also know say una still give man. My husband is here sitting down. He dey listen. He dey also dey go dey read una comment, dey listen, go dey laugh, wo, wo. Dey put for inside, dey take the one wey still belong to am as advice, go dey take am if the advice good. Please o, if you know say you dey this platform this evening and you be our enemy wey no wan use eye see us, carry your bag, make you go. Make we first do our business finish. Where is the number? All right, let me put the number here. Before I begin, let me put the number here. Very, very important. Now, WhatsApp o. Now, dey try make una call am for WhatsApp. You can only get this number on WhatsApp. Even direct call sef, you fit get am, but if you get credit. If you don't get credit, you no fit get am. 15213640382. Na so. Eh? Can you imagine? I gree see number wey I write again now. I no see am o. I don write number wey I no see. Can somebody help me write out my number? All right, I've seen it. I don see am. Now the number be that wey I pin for there, so my people. I don pin am down. Make una dey see am. So this show, now this kind show, na be this one. A show of calling. Wow, how are you, my beautiful, happy mama? There is no sound. Really? Una no dey hear me? Is there no sound? Sound no dey. Hello. Ìjàmbá, I said quick call o. Ah. Sound no dey this my video. Before dem go. A sound the video. Now sound no dey this video. You say? Sound no dey this video wey I dey do so. No. Okay, sound no dey. So una no dey hear me. Sound. No, dey hear, I dey hear you. But somebody say sound no dey. Say you no dey hear me. No, I dey hear you. Maybe na wetin, maybe you press the phone. Eh, maybe na your phone. I dey hear you, I dey. All right, Happy, check your phone. I believe it's your phone that is having fault. There is sound now, mommy. All right, okay, good. Sound All right. All right. So na you, na the show wey dey there this evening. Na im be that, mama. A show. Any advice wey una wan give, wey una know say that advice has to do with relationship. If person newly marry, Odonuwa, Amenuwa, Okamenuwa, Odafamenuwa, they'll still talk to them, say, "Wa fi Rita gbe pa, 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 pa." They Rita ere marriage, you know, pẹ̀lú ọ̀sàfiwé. But my people, nevertheless, nevertheless, mo la come talk am. So I leave the platform for una wey una be Ritotarians today. Make una advise me, wey be Rita, marriage. Ehen, because me just enter, which day? Na boyfriend and girlfriend affair dey do since, no be so they talk am. Oh, meaning I just enter how many days ago? Hey, e don reach 1 week. E never even reach me. I say a week plus. Now I dey marriage. Now meaning I was just disvirgin some week ago. Eh, na some week ago. Now they disvirgin me for here. Hey. Aturu, aturu, roro. Na some week ago for here, now they disvirgin me. I can hear you, darling. I be here. So as a new bride, wey be say they just newly collect virginity, una fit tell me or advise me how marriage dey be, so that other co-virgins like me, wey dey new disvirgin, can also hear. They will still take the advice, take do their own. So I leave the platform for una, mama. Make you first talk your own. Good evening, everyone. Good evening, all the Ritotarians. I greet the house. I greet the house. Rita, first and foremost, before I will No, no, mama, wait 1 minute. Oh, I dey come. Me, I go carry that my Ezuzu. Come, that my yellow Ezuzu. Wey dem say I no do well, wey I do for Nigeria, wey I take do marriage, me I go carry that Isuzu come, me I come take blow myself. That green and yellow, I dey come. I dey come. E dey run door. Ehen. I don see am o, mama. E don balance. And e don balance, e don balance finish. E don balance. Ehen. All the Rotarians, I greet the house, I greet everybody, the commenters, Yes o. every one of us, I greet everybody. Hey, we greet o, we greet you too, mama. We greet you. Yeah, so there are so many, many ways to build up a marriage. Okay. So many ways, so many ways. So first and foremost, before I will give my point, Rita, you are our ìyàwó. You have the quality Thank you. already. Thank you. So you just have just a little, little one you have to it. You have it already. Yes. Yeah. From my own understanding. Okay, now be say I don get small quality and character wey dem take dey gbogbo na you wan talk. Yes, you have the 60%. Okay, 50 don already dey. All right. Yes, you have the 60%. So the 40, we go dey, we na we go come dey tell you. Somebody say always put pounded yam for Irodo. Okay, continue, mama. In marriage, first and foremost, we have to be tolerant. Wow. Very, very tolerant. Yeah, that is number one. Tolerance. Because if you see some people, yeah, tolerance. Some people now, they will pretend. By the time they now go into the marriage, maybe both of them, they hide their secret. This one not bring her come out. This one not bring her come out. By the time they come marry, they come bring her come out. So what to do? Shall they tolerate her? Why shall not they tolerate her? They will say, no, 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 I don't know so you be. I don't know what so you be. So you go see the marriage don collapse. E don tabaru. So we always, yeah, so we always pray for God to give us that grace for us to be tolerant. So we have to tolerate one another and be patient. With one another. Be patient. Yes, most of us, we don't have patience. Anything just come, we just take it so aggressive. Maybe somebody just tell you that I saw your husband. Maybe he pick a colleague on his way going to work, or he just help him to for a lift. So maybe somebody just saw the, he say, we just call you. Hey, mama, I just see you. I see your husband. He don carry woman. And maybe you don't know that person. Maybe his colleague. So maybe the woman wey no dey tolerate, no dey patient, e begin dey, na house e go begin dey shout. So that's why we always pray. So those two things, for me, those two skills is the thing that hold marriage: tolerance and patience. So tolerance and patience. Yes, those two things, those two keys is the things that hold marriage. So the rest things go come fit be jara, come dey add that small small. You understand? So that is it. So, Rita, I'm just greeting you guys. Let's show Rita some love. If you know you are at this platform, you have learned something from this lady for the past 2 years. For me, I've learned a lot from her. I've learned a lot from her. So you cannot just come. It's not a force. At least we the Ritotarians, I just want as a volunteer for us to boost that account, for her to come out boldly and say, this is what I bought with those money you people gifted me o. So I already give my own, I already account my own to our account since. Thank you, Mama. God bless you. Please, even 5 euro, any amount, anything, just drop it so that she will come and tell us. Say, okay, so wetin I don buy with the gift, so I beg, I beg, I dey greet una. Una do well. Thank you, Mama. So I'm just, Yeah, please, please, Ritotarians, I go dey disturb una. Let us boost that. Una do well o. Thank you so much. The ones wey don gift me, the ones wey never gift. Ìjàwó never suppose to enter kitchen. Abi? Eh? E suppose to sit down for bed, e go dey flex. Abeg, I dey stretch my hand and my leg. Thank you, ma. God bless you, mama. Okay, na. Okay, ciao. The advice wey I see, make I write that one down. Somebody say, "Rita, reduce your talking." We will come there just now. He say, "Reduce your talking." We will come evaluate that talk, that advice, whether e fall put, abi e no fall put. How una see am, my people? He say, "Rita, reduce your talking." He say, "Na the only advice wey just get for me be that one." And the one wey I read just now, na im be that one. Which shop I go for fit buy good bra o? If you wan buy good bra, go to Victoria's Secret. Victoria's Secret, they get am for online. Na there for dey buy. Sometimes I just dey jam shops o, because I no too like to dey enter shop to dey buy buy for shop, because I no get power to take dey try try. So na that one, na im be that one, my people. So na calling show, na we still dey, Ritotarians, Rita people, Rita family. May I read another comment from a very wonderful commenter, a Ritotarian. He said, "Don't listen to eye service people in people marriage." Okay. He said, "May we not listen to eye service. May I not, or may I not listen to eye service people for marriage." Yes. I dey jot them for ground, the point. New wedded wifey, God bless you and your husband. Thank you so much. I go buy you yam pounder. That one sweet me well well. You go buy me pounder wey dem take dey pound yam, abi? Me, I dey use am take dey pound yam for Irodo so that e belle go dey increase the size. E go dey increase the size. As e flat so, dey go gym, dey try to reduce the belle every time so that e no go big too much, so that Amike na abeg go there. But you say me you wan buy pounder for me, make e take dey do am. So we have another caller in the house who is willing to give us a marital counseling this evening. He wan come add the own counseling join am. So my people, the call is free today. It's open for everybody. Good evening. Hello, Mama. Good evening. Congratulations. Hey, man, thank you. You look sweet. Congratulations, congratulations. Amen. I do well. I dey dance for fake account. Dey celebrate. I don see say you celebrate. Congratulations. You tell Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. I love you so much. Congratulations. I'm so happy for you, Mama. Thank you. I'm so happy for you. Thank you. Una do well. Thank you. You are welcome, Mama. You are welcome. Thank you. Thank you. Okay, Mama. Okay, Mama. All right. Now, congratulations. That one come still talk. Una wey no see chance also do una own since opportunity na still be this. Phone number dey there. I pin am for you to also do your own and talk your own. One man call this evening. Our old soldier, our epa for this platform. This evening, time wey I wan baff, he call. He also talk. He say, "Rita," he say, "You no fit tell me before you go Nigeria." Oh, e pain me. Even though say you no trust anybody, me wey be your epa man of the whole world, you no fit tell me this kind thing. E really pain me well well. I still make am understand say epa, try to understand. That one na by the way. So una fit still talk una own. Forward ever, backward never. Yes. Amen, my people. Backward never. Oh, Agbera Valley. Backward never. Forward ever. Backward no way. Backward. They don pass wetin they don pass for back. They teach this Nugi. So my people, the line is still open for anybody, for any Ritotarian. Wait, somebody say, may I read the comment of somebody just now? I am in the mood of reading comment this evening. Oh. Somebody say, "You don dey house since. Na now you want advice?" Yes, I want advice. I want make my fans advise me. Na only me go just dey advice. E no work now. From January to December, only me na go just dey motivate. People need to also motivate me. Yes, my fans wey dey listen to me since, they also need to give me motivation. I no dey enter their house. I no dey see their live video dey watch. Na this communication wey we dey do so, now I for fit dey tap my own inside and comment. How many comments I wan fit read? No, very few comments. Some people dey, they no dey comment o. They go just dey there, they go just dey watch, dey enjoy the show, dey like everything, dey laugh, wo, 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 wo. Like say they, you know, touch their okporoko for under, but they no go write anything. How you wan take get something for those kind people? No be when this kind thing dey table, now you go see them, they will come do their own. Ehen. Hello. Hello, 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 Congratulations, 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 Thank you. Congratulations. Thank you. Sweet Rito to the new bride in town. Yes, Na you dey reign. Huh? Thank you. Congratulations, congratulations, my sweetheart. Thank you. Congratulations will never cease from your home. Amen. As you celebrate this your new marriage, so shall celebration will continue, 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 continuously coming out from your home in the mighty name of Jesus. Amen. God bless your home, bless your marriage, bless anything you lay your hand upon in the mighty name of Jesus. Àmín Jésù. No evil fashion against you shall prosper. Amen. Evil against you, all of them shall fall and scatter in the mighty name of Jesus. Amen. That they are digging for you, they shall fall into it by their own ruin in the mighty name of Jesus Christ. Àmín Jésù. To bless you and protect your home in Jesus' name. Amen. Your sweet honeymoon. So your love with your husband will be renewed as the honeymoon in your life in Jesus' name every day. In the mighty name Amen. Amen. To all of that. We are waiting to receive more congratulations because I know that the congratulations. Yes, so I don open am for this platform. Na so so congratulations. Now our women and our bride go dey carry come. We no more still come here and we start. We still keep on coming in the mighty name of Jesus. Àmín Jésù. You are welcome, our ìyàwó. The Our ìyàwó. Amen. Una do well. Thank you. God bless you, my darling. God bless you, my darling. Bye. Bye. Ciao, ciao. So that one was also our fan, is serious and a chronic and a unique Ritotarian. I mean that one wey dey also dey our show, dey our program. Dem no dey use hookup show take dey play. Go suffer, sit down, dey listen, dey enjoy all the talky talky wey dey come out from the mouth of all those men, from the mouth of all those women. Yes, very important. Somebody also say just now, one comment wey I read just now, say, "Be a second mother to your husband. Be a second mother to your husband." Valid point. Men dey like am o. Dem dey like am well well if you dey be a second mama to them. You know, you dey follow, dey do all these three, re, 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 dem dey like am well well. When you are behaving like their mama, not to be too controlling o. Control wey be say you come control, control. Before you know it, you start telling him what to do and what not to do, like controlling him too much. No, but to dey listen am rightly, you know, to dey listen am rightly, to be a backbone, to be a supporter, to be a helper, to be a give, you know, everything. In everything, dem dey like am to be their second mama. When food no dey, you go cook. As you dey cook am for outside, na so you dey cook am for bed. Okay, bed no right, you see. So as you dey cook am well well for pot, for kitchen, or what they say bed, you serve, you go cook am. Dem dey like am, and that one, you are a complete mama like that. Yes, you don complete, you be complete mama wey be wife in that level. So na so e be, my people. The call is still open for more callers, for more people. No talk say, "Hey, Rita, if you don tell you, be your husband best friend and his confidant." Wow. He say, "Be your husband." Thank you for that. Be your husband best friend and his confidant. Best friend and his confidant. Yes. I have always been, even before this time. But people go say, "Hey, e no na lie." Let me tell you, the best friend wey you go fit find.